Амчыбжь ахҭысқәа иалкаахаз ажәабжьқәеи амчыбжь алкаақәа рҿы. Бзиара шәымаз, астудиаҿы Асида Малеиԥҳа. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 10-шықәса ахыҵра азгәаҳҭеит нанҳәа 26 рзы. 2008 шықәсазы иҟалаз акыр зҵазкуа аполитикатә хҭыс, ҳмилаҭ аҭоурых ҿыц адаҟьақәа ирнылеит. Ҳажәлар ари амш иазыԥшижьҭеи краҵуан, уи ахҭыс иадырҳәалон ҳаԥсадгьыл аҿиара еиҵааӡоу абиԥарақәа рзы аԥеиԥш лаша. Нас ишԥа? Ахьыԥшымра змоу аҳәынҭқарра иалшоит аекономикеи, акультуреи, атуризми уҳәа ганрацәала ҭынч аҿиара. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амшныҳәа аҽны ҳтәыла ахадара Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоуи Сергеи Багаԥшь иҳаҭгәын ирҭааит, ихырхәеит, ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аԥсны иаԥхаз аԥхьагылаҩцәа ргәаладыршәарц уахь имҩахыҵит имаҷымкәа ауааԥсыра. Ари аныҳәамш аццахеит аҳәынҭқарратә филармониаҿы. День 26 августа 2008 года вошёл в историю нашей государственности как момент торжества исторической справедливости, осуществления мечты нашего многонационального народа. Мы шли к этому дню трудным путём. Но сегодня мы можем с полной уверенностью сказать, что жертвы, принесённые нашим народом во имя свободы и независимости, оказались не напрасными. Благодаря мужественному решению руководства Российской Федерации, добытая кровью и подвигом нашего народа абхазская независимость получила официальное международное признание. Решение Российской Федерации не только безупречный с международно-правовой точки зрения акт, он является самым красноречивым подтверждением близких братских отношений, которые исторически сложились между нашими народами. Аԥсны Жәларбжьаратәи азхаҵара амшныҳәа иазкын Очамчыреи Аҟәеи имҩаԥысыз Людмила Зыкина лыхьӡ зху аҳәынҭқарратә академиатә аурыс жәлар рансамбль «Россиа». Дара Аԥсны иқәгылеит Урыстәыла Аԥсны 2017 акультуратә сезон аҳәаақәа ирҭагӡаны. Топчет белую солому молодой ретивый конь. Парень девок завлекает под рояльную гармонь. Опа! Сентиабр мза 2008 шықәсазы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьарҵаз астратегиатә еиҩызаразы аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, иахьа уажәраанӡагьы аизыҟазаашьа бзиақәа ҳабжьоуп. Урыстәыла Афедерациа азы Кавказтәи ареспубликақәа рхьыԥшымра азхаҵара акыр зҵазкуа, аҭакԥхықәра зцыз шьаҿан. Усҟан Урыстәыла хадас иҟаз Дмитри Медведев иҳәамҭаҿы иазгәеиҭеит ихаданы ишиԥхьаӡо Аԥсны жәлар иалырхыз ахақәиҭра амҩа шадгыло. Ус иагьыҟалеит. Иазгәаҭатәуп Аԥсны ахьԥшымра азхарҵаанӡа еиуеиԥшым аполитикатә хҭысқәа шымҩаԥысуаз. Урҭ бзианы игәалашәоит ҳколлега Абаза ТВ адиректор хада, Аԥсны ажурналистцәа рхеидкыла аиҳабы Руслан Ҳашыг. Руслан Мкан-иԥа, раԥхьаӡа инаргыланы азҵаара исышәысҭарц исҭаху, абри аҭоурых ҳазхьаԥшуазар, иахьатәи амш иадҳәало ахҭысқәа рҿы, Абаза ТВ шықәсык ҵуан аусура иалагеижьҭеи. Убысҟан амза 25-азы, нанҳәа мзазы, уаҵәы Аԥсны азхаҵара ҟалоит ҳәа абас еиԥш, ну, агәаӷьра ду рыман аредакциа аҟны ажәабжьқәа рахь ицәырыргеит. Убри аҭоурых шәазааҭгала. Иҟазма аинформациа шәызҭоз, нас, урысшәала иаҳҳәозар, источник, абас шәзықәгәыӷуаз акы ыҟазма? Иаҳзеиҭашәҳәа. Иашаҵәҟьан, ажурналист иԥсҭазаараҿы, ирҿиаратә усураҿы ас еиԥш иҟоу амшқәа даараӡа имаҷуп. Лахьынҵа бзиа змаз ажурналистцәа сыруаӡәкуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит, абас еиԥш иҟоу аҭоурыхтә мшы хықәкыла журналистк иаҳасабала сахьалахәыз. Сара сеиԥш, сара сықәлацәа, ҳара ҳаамҭазтәи Аԥсны ауааԥсыра зегьы, иашаҵәҟьаны зегьы еиԥшны, насыԥ змаз уаан ҳара, аиааира амш ҳахьалахәыз, ҳара Аԥсны азхаҵара амш ҳахьалахәыз. Хымԥада, уи иҳаднаҵогьы рацәоуп, иара аҭоурых агәалашәара, ну, гәаҳәароуп, гәырӷьароуп. Хымԥада, уара уусура журналистк иаҳасабала уи ианадҳәало, иуднаҵогьы, хәыҷык аус азааԥсарагьы, ажәабжь ашьҭаларагьы, хымԥада, сазхәыцуан. Араҟа инадҵаны исҳәарц исҭахуп, ари аламҭалазы, нанҳәа мза 19 рзыҳәан, Багаԥшь Москвантәи Аԥсныҟа дгьежьуан, ауха асааҭ 11 рҿынӡа аамҭа цахьан, ашәарҭадара ахеилак мҩаԥигон, аилатәарахь адырра ҳарҭеит, шәаарԥхьоит ҳәа. Аха сара раԥхьа сгәы иаанагеит аҭыхратә гәыԥ нарԥхьоит ҳәа. Аха нас хықәкыла санҵаа, абас шәара шәааԥхьоуп ҳәа сарҳәеит. Ҳаннеи, Аԥсуа телехәаԥшра аҟынтәи Мирон Кәарацхелиа дыҟан, журналистцәа ахьтәоз аҭыԥ ахь ҳтәеит. Сергеи ус иҳәеит, ҳара ара ахеилак аилатәара азы информациа аҟаҵара акәӡам шәзааҳԥхьаз, арахь астол ду ахь шәааины шәтәа ҳәа ҳаиҳәан, Аԥсны азхаҵара амҩа ишықәыз зегьы иаҳбон, аилацәажәара ицоз, нанҳәазтәи ахҭысқәа рышьҭахь, Уаԥстәыла иҟалаз, Урыстәыла ахымҩаԥгашьала, аҭоурых, аполитика аҽаԥсахра шалсуаз умбарц залымшо иҟан. Усҟан иҳәеит, абри аҩыза агәаанагара шыҟоу, ажәлар реизара амҩаԥгара Аԥсны аиҳабыра ишыргәы иҭоу, уи азыҳәан хьыӡҳәала анапынҵақәа риҭон, ашәарҭадара ахеилак иалаз ауаа иқәгылоу разыҟаҵара, егьырҭ уҳәа азҵаарақәа. Ҳара ҳахь ихы рханы аҳәара ҟаиҵеит, мышкы ҩымш ракәын иҟаз, ажәлар реизара мҩаԥыргон нанҳәа мза 21 аԥшьаша аҽны, абраҟа иахьынӡазалшо, Аԥсны аԥсуа жәлар реиҳараҩык алахәын рҳәарц еиԥш, насгьы ауаҩы дызхьыԥшу аполитикатә мчра иахьмырԥшқәан, ажәлар ргәаҳәара абри аизараҿы ирҳәеит ҳәа уҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟарҵа ҳәа, даара иазааԥсатәуп, аусутәуп ҳәа аҳәара ҳзыҟаиҵеит. Анаҩс аилатәара анхиркәша, минуҭк аанҿас иҳәан, саанижьит. Сара иахьа уажәраанӡагьы уи сгәалашәараҿы иҟоуп, кырӡагьы сара убри аҽны исыднаҵозгьы еилыскаауан, инадҵаны исеиҳәеит, ажәлар реизара амҩаԥгарадагьы хра злоу аполитикатә хҭысқәа ҟалараны иҟоуп. Хьыӡҳәала исзымҳәо рацәоуп, хықәкыла, аха иудырыр сҭахуп абри аус аҿы аполитикатә зҵаара аӡбара Урыстәыла аиҳабыра шазхиоу аҟынтә ишәылшо зегьы ҟашәҵа ҳәа даҽазныкгьы инаҵшьны иҳәеит. Сара ухаҵәҟьа аусурахь сгьежьит, аҵх агәаҩа ҩнашон. Ҳара иахьа уажәраанӡагьы ҳархив аҿы иҟоуп, Аԥсны агимн иалхны аклип ҟаҳҵеит. Убри аамҭазы ҳара иҭаҳхон адокументалтә фильм Баграт Шьынқәба «Ацынҵәарах» иалхны, убраҟа Нурбеки Амкиа абыкь аҿы, абыкь абжьы рҳәоны ажәлар еизигон, «Ацынҵәарах» раԥхьатәи ахәҭа ҭаҳхон. Абри абыкь ҳхы иархәаны иҟаҳҵеит аклип Аҟәа ашҭа хада аҟны, нанҳәа мза 21 аҽны ажәлар реизара шыҟалоз. Снапы иаланы исҳәоит, анаҩс аефир аҟны Сергеи Уасил-иԥа ианиба, хаҭала ателефон дысзасны иҳәеит, ари иҟашәҵаз санахәаԥш, агәра згеит ажәлар, агәра згоит ажәлар шеизо, аԥхара адҵаҵаны иҟашәҵеит ҳәа. Уигьы иахьа исгәаласыршәарц сҭахуп. Анаҩс ажәлар реизара мҩаԥысит, уи инашьҭарххны Урыстәыла, ну, ԥшьымш, нанҳәа мза 25 аҽны Асовет Федерациа, Урыстәылатәи Афедерациа мҩаԥысит шьымҭан, асааҭ 12 реиԥш Аҳәынҭқарратә Дума аилатәара мҩаԥысит, уаҟа Аԥсны анапхгара алахәын, Сергеи Багаԥшь уа дықәгылан дцәажәеит. Урҭ зегьы Урыстәыла анапхгарахь ааԥхьара ҟарҵон Аԥсны азхаҵара азҵааразы. Абри акәша-мыкәша ҳәаанырцәтәи аполитологцәа, ҳәаанырцәтәи аполитикцәа зегьы ари ақәҵарҭит, Урыстәылахь ааԥхьара ҟарҵон Аԥсны азхаҵара алмшарахароуп, иҟашәымҵароуп, нас усҟантәи аамҭазы Франциа аҳәынҭқарра ахада Саркози аҳәамҭа ҟаиҵеит, иара убри аҽны Европатәи ахеилак цәыббра 1 азы аимҩаԥгара шыргәы иҭоу, Урыстәылеи Уаԥстәылеи иҟалаз аҭагылазаашьеи Европатәи аҳәынҭқаррақәеи реизыҟазаашьа иалацәажәарц азыҳәан. Хымԥада, абарҭ зегьы Урыстәылеи Кавкази рыкәша-мыкәша имҩаԥысуаз Европа ақәҿнаҭырц аҭахын, Урыстәылатәи аполитикцәа уи иаԥыргарц ргәы иҭан, ҳара нас урҭ зегьы акәамаҵама ҳаздыруамызт, аха уажәшьҭа аинформациа анеиҿаурԥшуа иубо рацәоуп. Абри аҽны нас ҳара, нас уаанӡатәи сжурналистикатә усура ҳазмадаз Урыстәылатәи аҳәаанырцәтәи ателехәаԥшратә кампаниақәа ҳаимадан, ателефон зегь асон, шәыхиоума, аҭыхра гәыԥ ак ҟалар, абри ҳҭахуп, ари ҳҭахуп ҳәа зегьы, ну, даараӡа Аԥсны азҿлымҳара азаадырԥшуан. Убри аҽны инаҷыданы, сара сҩыза актәи аканал аҟны аус зуаз Евгени Баранов, Москвантәи уигьы анапынҵа иҭаны даарышьҭит, Аԥсны уҟазароуп, иҭухроуп ҳәа. Шьыбжьышьҭахь, какалк ҳнацҳауа ҳаштәаз, сгәы ҭыхҭыхуа арҭ аинформациақәа срыхәаԥшуан, аҳәара исҭеит, уара, абри, амҩаԥгаҩ, иара аус ахьиуа амчыбжь, амҽышатәи адырраҭара амҩаԥгаҩ, Толстоу изас, уи иидыруа иаҳа ирацәоуп, егьырҭ рыла даҽак иҵегьы аинформациа ҳзеизкаауазар ҳәа ҳшашьҭаз, нас акы унашьҭоу анцәагьы дуцхраауан, еилаҳкааит. Актәи аканал анапхгаҩы Ернст аҭыхратә гәыԥ иманы Шәачаҟа дыԥрит ҳәа. Ари, нас, шьҭа, абасҟак ахҭысқәа имҩаԥысуаз иҳанаҳәон, араҟа ус, шамахамзар, аҭыхра аҳәынҭқарра ахада, Шәача дыҟан, Медведев Шәача дыҟан. Акы мҩаԥигозар, уи икәша-мыкәша иҟаз ажурналистцәа ус зуаз ыҟан, аха ателехәаԥшра анапхгара иҷыданы, акамерақәа адҵаны Шәачаҟа раара иҳаҵаныҳәоз рацәан. Абри зегьы иааизыркәкәаны, ирымҳәои, агәырӷьаҿҳәаша ажәлар ирылаҳҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауп ҳәа сгәы агәыӷра сызцәырҵит, иагьызгәаӷьит. Ауха ҳара, нас, аҽны аинформациатә повод ҳәа ҳҳәозар, Аҳәынҭқарратә Дума Аԥсны азҵаара азхаҵара азыҳәан ааԥхьара ҟанаҵеит. Абри акәша-мыкәша ҳастудиахь иааҳԥхьеит ажәабжьқәа рышьҭахь, Олег Домени, Леила Тани. Абарҭ адырраҭара анцоз, амҩаԥгаҩ Валера Ҟәарасқәа, ус, анапынҵа исҭеит. Ус амҩаԥгаҩ еснагь ихы дақәиҭын, изҵаарақәа рҿы ахҳәаа иҟаиҵоз аҿы хара аҳәара исҭеит. Абас еиԥш иҟоу аҳәоу ҳәа аредакциа иамоу аинформациала Аԥсны азхаҵара ҟалоит уаҵәы ҳәа. Как вы считаете, когда произойдёт признание? Сколько дней или сколько часов осталось до этого исторического важного события? Ваш прогноз. Вы не назовёте, да? Это не футбольный матч. Не футбольный матч, но мне всё-таки хочется, чтобы вы как-то обозначили, знаете, вот этот срок, потому что у нас, вот, в городе и со всеми, с кем я говорил, все интересуются очень именно этим вот вопросом. Ну и знаете, насколько уже сложилась тут нервозная ситуация, все ожидают этого. Да, у президента... Что вам стоило, слушайте, назвать дату, и многие бы успокоились. У президента, который принимает окончательное решение, должно быть какое-то поле после Государственной Думы и Совета Федерации для того, чтобы проконсультироваться с соответствующими структурами. От имени нашего канала, от Абазы скажу, что у нас вообще прогноз, что своё решение Медведев огласит, я думаю, в течение 24 часов до конца завтрашнего дня. У вас большие связи, видимо, в близких к Кремлю кругах, что завтра произойдёт это признание. У нас таких связей нет, мы можем просто как-то вот логически попытаться переосмыслить ситуацию. Я вам должен сказать, если где-то появляются телевизионщики заранее, жди событий. Иахырҳәааи убри ауааԥсыра аредакциахь аӡәыр ҩашьзаргьы ҟалап ҭелла, насгьы Аԥсны аиҳабыра. Уи рреакциақәа еиԥшымзаргьы ҟалап, аха ара ҭакԥхықәра дууп. Хымԥада, даараӡа ирацәан ари иақәҿызҭыз ауаа. Нас, ари аҳауа иалан азхаҵара. Аха ани аефир аҟынтә аҳәара, ари даҽа ҭакԥхықәран. Ну, ажәабжь аҿы, ажәабжьқәа рҿы иуҳәар, уи иҵегь иҳаракын аҭакԥхықәра. Аха ари зхақәиҭыз ацәажәараҿы ари аҩыза ҳхы иаҳархәап ҳәа иаҳгәаӷьит. Аха урҭ иасуа зегь рахьынтәи, иахьа уажәраанӡагьы исгәалашәоит, Сергеи Мирон-иԥа Шамба, усҟан Аԥсны аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистр иакәын. Дасит, уара, иҟаз аефир аҿы ишԥашәҳәо, ара уҳәан-сҳәан рацәоуп, иҳәан, ишаҳҳәаз еиҭасҳәеит. Иҳәеит, Урыстәыла анапхгараҿы даара ихьааганы иҵаауан, ари адәахьы ус официалла иаҳҳәаӡом ҳәа еибаҳамҳәахьази, ателехәаԥшраҿы ирҳәеит ҳәа абас ҳарҳәеит, иҳәан. Ус Сергеи Мирон-иԥа исеиҳәеит, ну, сара зхақәиҭу каналуп, ҳәынҭқарратәӡам, уҟынтәи урҭ ус еиԥш иҟоу агәаанагара рҳәар ҟалон ҳәа. Аха иҵегьгьы аҿиара иуеит адырҩаҽны ашьымҭан, шьҭа ашьымҭан аусураҿ ҳанааи, аефир аҽазырхиара, ажәабжьқәа ҳҽазырхиара ҳалагеит. Изгәаӷьит сара, Москваҟа Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада ипресс-маҵзура ахь ателефон асра, уи анапхгаҩи сареи ҳаибадыруан, 2003 шықәса рзы Путини Шеварднаӡеи Гагулиа анеиԥылоз Шәача, амшқәа раахыс. Убри аҟынтәи сҵааит, ус инықәырԥшны, сахыкәшаны, хықәкыла имҳәаӡакәан, иҟалараны иҟоу, ҳахьӡар ҳҭахын, аамҭа абанӡаҳамоу ҳәа. Лара илҳәеит, сара Москва сыҟоуп, аҳәынҭқарра ахада ицу абри ителефон усҭоит ҳәа салҳәан, апресс-маҵзура аҟынтәи иҟаз абри имобилтә телефон сылҭан, Шәачаҟа ателефон сасит. Ус иргаз малны уҳәар ҟалозар сҵааит, уажәы ҳдәықәлар ҳахьӡома иҟалараны иҟоу ҳәа. Иаргьы ус аҭак ҟаиҵеит, уабаҟоу ҳәа. Аҟәа сыҟоуп, сҳәеит, Аҟәантәи аҭыхратә гәыԥ ҳаманы ҳдәықәлар ҳахьӡома ҳәа. Иара аҭак ус сеиҳәеит, мап, шәахьӡаӡом ҳәа. Нас ианбаҟалараны иҟоу сҳәан, асааҭ 1 азы иҳәеит. Иҭабуп сҳәан, атрубка лықәсҵеит, аредакциа, ажурналистцәа аколлектив ааизызган, аефир аҽазырхиара ҳалагеит. Асааҭ 12 ҟалеит, асааҭ 1 ҟалеит, қалақь ҭынчроуп, жәакгьы, уҳәан-сҳәангьы џьарагьы официалла информациатә агентрақәа џьарагьы иҟаӡам. Егьирахь, аҳәаанырцәтәи ателекомпаниақәа, Урыстәылатәи ателекомпаниақәа рҟынтәи есминуҭ ателефон иасуеит, шәазхиоума, иҭышәхуама, иҟалараны иҟоу ижәдыруеи ҳәа зегь ҵаауа. Сара усҟан иашамкәан акы еилыскааз, асааҭ 1 азы иашаҵәҟьаны ианырҵеит Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада Дмитри Медведев аҳәамҭа иҟаиҵаз, аха уи иананырҵоз аамҭа акәын, аефир ахь асааҭ 3 рзы акәын ашьҭра аназгәаҭаз, асааҭ 3 рзы 15 минуҭ шагыз, ателехәаԥшра, Урыстәылатәи ателехәаԥшраҿы ицәырҵит аинформациа, харак имгакәан, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада аҳәамҭа ҟаиҵараны дыҟоуп ҳәа. Абри инаркны ҩаԥхьа ҳредакциаҿы асааҭ 1 азы акы аныҟамла, 2 рзы егьаныҟамла, ус ргәы иаанагеит, ну, саргьы абри ҳа ҳахьма иахьа иҟамлаӡои ҳәа аҿынӡа схәыцратә еиԥш, хәыҷык шьыбжьон акы ҳнацҳауеит ҳажәларгьы налбааны иҟан. Аха ари аҳәамҭа анаҳба, асааҭ, иҟалараны иҟоуп ҳәа, ҳазегь ҳаизеит. Асааҭ 3 рзы ари аҭоурых, ну, ҳара, ари агәырӷьара, ари аҳәаа ашәага-загала акапанра даараӡа иуадаҩуп, ари аминуҭ азы имҩаԥысуаз, ҳара аефир ахь ҳҭыҵит, Медведев иҟаиҵаз ааԥхьара ашьҭахь, убри инаркны ауха асааҭ 12 рҿынӡа ишиашоу ицоз аефир аҿы аус аауан, ну, ҳазыҟаҵан, аматериалқәа рхиан ицараны иҟаз, ажурналистцәа акы ҭыхны акы ааргон, х-гәыԥк ақалақь аҿы аус руан. Ари сара ақалақь аҿы иҟалоз, имҩаԥысыз ахҭысқәа зегьы ҳара ҳкамерақәа иҭырхыз алоуп ишыздыруа. Сара минуҭкгьы адәахьы адәылҵра сылымшаӡеит. Гәыԥ аредакциа аус зуаз аҩнуҵаҟа ишиашоу ицоз аефир рҿы, дара рҿы аус рыцызуан, ҭыхратә гәыԥқәа иааиуан, есминуҭ ицон, иаауан. Абас ари ҭоурыхтә змаз, ҭоурых дуӡӡа змаз ари амш, ажәабжьла аиқәыршәара, ажәлар рҿы агәырӷьаратә жәабжь анагара, абас даараӡа иманшәаланы иаҳзыҟалеит ҳара хаҭала сыԥсҭазааратә журналистикатә усураҿгьы, ҳара ҳтелехәаԥшратә еилазаараҿгьы, ажәабжь заҳҳәоз ажәлар рзгьы. Нас абри схаҭагьы игәасҭоит, схазы иазгәасҭоит, Аԥсны зхаҵара аныҟала анаҩс, шықәсык анҵы, иҵегь ҩышықәса анҵы, хышықәса анҵы, хәыҷы-хәыҷла абри ҳажәлар абри амш ишазнеиуа аҽаԥсахуа иалагеит. Ишазгәаҳҭо мацара ижәбаратәы иҟоуп иахьа, нас, адәахьы ҳандәылҵо, уи аԥхьа иҟаз, шықәсқәак раԥхьа иҟаз аҭагылазаашьагьы акыр аҽаԥсахеит. Шәара шәгәаанагарала убри убас изыҟалои? Избан, абри аҭагылазаашьа аҟны насгьы амассаинформациатә хархәагақәа ҵакыс ирымои? Рольс ирнарыгӡои абри ауааԥсыра рхаҟны акыр ҳаԥсахратә иҟоума? Сара уаҩԥсык иаҳасабала, журналистк иаҳасабала, Аԥсны иамоу арыцхәқәа, аҭоурыхтә рыцхәқәа хымԥада, рхадараҿы игылоуп Аиааира амш. Аха Аиааира амш аԥеиԥш азҭо, Аиааира амш иашаҵәҟьаны, Аиааира амшны ҳара ҳҳәынҭқарреи ҳажәлар рзы иҟазҵарц зылшо аҭоурых аҿы ҳаԥхьаҟа акәны иҟалеит Аԥсны аиааирагьы, Аԥсны ахьыԥшымрагьы азхаҵара Урыстәылатәи аҳәынҭқарра аганахьала ианыҟарҵаз, ианрылырҳәаз амш. Убри аҟынтәи ари амилаҭ даҽазныкгьы абри амш иаҳнаҭароуп аҭагылазаашьа, абри амш аҵакы, абри амш ахықәкы иаҳнаҭо алшарақәа анаҩстәи ҳҭоурых аҿиараҿы. Шаҟа шықәса асовет аамҭазы, аибашьра аан, аибашьра ашьҭахь абри ҳанбеилыркаауа, ҳара ҳҭагылазаашьа, ҳара ҳԥеиԥш иазхәыцуама, ирдыруама? Угәылацәа ажәларқәа еилырымкаакәан ухықәкы, умилаҭ хықәкгьы анагӡараҿы ауадаҩрақәа еснагь иуцзаауан. Раԥхьаӡа иргыланы ҳара еилаҳкаароуп иаҳҭаху зегьы, ҳхықәкы хада, ҳхықәкы хада анагӡараҿы аҳәынҭқарра ргылароуп уи ҳхықәкы хада, мчыс иҳамоу, ҩнуҵҟатәи мчыс иҳацхраауа, адәахьтәи ҳхы иаҳархәарц иҳалшо амчқәа. Урҭ рацәаӡам. Адәахьтәи раԥхьа игылоуп Урыстәылатәи аҳәынҭқарра. Сара сгәы иаанагоит, амза, нанҳәа мза 26 аҽны Урыстәыла иҟанаҵаз аполитикатә шьаҿа Аԥсны азхаҵара ала ирыӡбеит Урыстәылеи Аԥсни ҳаизыҟазаашьа аҭоурых аҿы иҟаз азҵаарақәа зегьы. 19-тәи ашәышықәсаҿы иҟаз, уи иахылҿиааз арыцҳарақәа ҳажәлар рзыҳәан. Абарҭ зегьы дара рҭакԥхықәраҿы иҟан, уи аҭакԥхрақәа иазхәыцны, абри аполитикатә қәҵара, аполитикатә мҩа азылхны Аԥсны азхаҵара рылырҳәеит. Ари еиҳау ҳара ҳполитикатә ԥсҭазаараҿы, сара адәахьтәи политикатә ԥсҭазаараҿы са исызхаҵом убри аҟынтәи, шаҟа уадаҩра Урыстәылатәи аҳәынҭқарра аԥхьаҟа ишьҭаз, уи иахылҿиааз, абригьы ҳара ҳазхәыцлароуп. Избан акәзар, ус ҟанамҵазҭгьы 2008 шықәса азыҳәан изеиԥшрахозеи Уаԥстәыла аҭагылазаашьа? Ус ҟанамҵазҭгьы, абжьаҟазаратә архәҭақәа ргыланы, урҭ ара Аԥсны имҩаԥыргаз, 94 шықәса инаркны 2008 шықәсанӡа аҳәаахьчараҿ иҟарҵаз, арҭ зегьы Урыстәыла ахахьы иамгазҭгьы, шәиԥшьҩык рыԥсҭазаара ақәнамҵазҭгьы ара, уи ихьанҭан, ихьанҭан ҳара ҳзыҳәан. Нас ҳара ҳхы ҳшазыҟоу, ҳара ҳҳәынҭқарра ҳшазыҟоу, ҳара ҳҳәынҭқарра ҳшацхраау. Сара лассы-лассы, ну, аполитикцәа, ауаажәлар, ауааԥсыра рҿы иуҳәоит, аҳәынҭқарра зласыцхрааи ҳәа. Сара даҽакала исҳәар сҭахуп, ҳара ҳҳәынҭқарра шьақәгыларц азыҳәан ҳазлацхраауа? Иахьа иҟасҵеи? Ацхраара улымшозаргьы, аҳәынҭқарра иаднакылоз азакәанқәа, аԥсуа закәанқәа, аԥсуа парламент иаднакылоз азакәанқәа урықәныҟәа, пату рықәҵа. Убысҟаноуп ҳара ҳазхазҵазгьы, ҳакәша-мыкәша иҟоу егьырҭ аҳәынҭқаррагьы пату ҳақәырҵо ианалага. Аԥсны азхаҵара уи политикатә хҭысын. Аха Аԥсны азхаҵара раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳаҩнуҵаҟа дарбанзаалак уи ауаҩытәыҩса, дарбанзаалак аԥсуа аԥхьа днаргыланы, убри Аԥсны азхеиҵароуп, Аԥсны аҳәынҭқарра ҳасабла ишыҟоу иазхаҳҵароуп. Ари аҩыза даҽазнык аҭоурых аҿы ахынҳәра залшаӡом. Аҭоурых убасҟак иџьбароуп, ус лассы-лассы аиҭаҳәара. Аҭоурых аҿы зегьы хагьежьуеит, уи аамҭа хынҳәуеит рҳәоит, аха уи шаҟа шәышықәса аҭахуи уи аҭоурыхтә аамҭа? Даҽазныкгьы Аԥсны аганахьала имырхәаганы иазԥхарц азыҳәан даараӡа иуадаҩуп, убри аҟынтәи иҳамоу зегьы пату ақәҵаны имҩаԥаҳгароуп. Сириатәи Арабтә Республика аҟнытә ари амчыбжь азы адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақәаҩба напхгара ззиуаз Аԥснытәи аделегациа хынҳәит. Аминистр иажәақәа рыла, имҩаԥысыз аиԥыларақәа рҿы даҽазныкгьы ишьақәырӷәӷәан Аԥсни Сириатәи Арабтә Республикеи ҩганктәи аҳәынҭқаррабжьаратәи еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара ишазыхиоу. Аделегациа иалан аекономика аминистр Адгәыр Арӡынбеи, ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Геннади Гагулиеи. Ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа Дамасктәи жәларбжьаратәи аиармарка аҟны Аԥснытәи аалыҵқәа рекспозициа еиқәдыршәеит. Ҳаҟазаара иалагӡаны имҩаԥган акырӡа зҵазкуаз аиԥыларақәа. Иара убас Сириатәи Арабтәи Республика аминистрцәа рхеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, адәныҟатәи аусқәа аминистр Уалид Аль-Муалем дызлахәыз аиԥылара ҳаман. Насгьы Сириа жәлар рхеилак ахантәаҩы иԥыларагьы еиҿкаан. Усгьы абри анаҩс Сириатәи Арабтәи Ареспублика аминистрцәа рхеилак ахантәаҩы Имад Хамис ҳаидикылт. Иааркьаҿны иуҳәар, ҳныҟәара алҵшәазы агәра ганы исҳәарц сылшоит Аԥсни Сириеи ҳаԥхьатәи аусуцәа рзы алшарақәа шыҟоу. Ҳаргьы уи ахырхарҭа аус аура ҳазыхиоуп. Анхарҭақәа ирзааигәоу аџьаԥҳани абџьари рыҵәахырҭақәа ҳаԥхьаҟа ауаа ахьнымхо аҭыԥқәа рышҟа реигара азҵаара ӡбахоит. Абас еиԥш аҳәамҭа ҟаиҵеит атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа ари амчыбжь азы дызлахәыз апресс-конференциаҿы. Иара изгәеиҭеит, ҳазҭагылоу аамҭазы Приморск ақыҭан игылаз аџьаԥҳаны ҵәахырҭа акәша-мыкәша ашәарҭа ҳәа акагь шыҟам. Урыстәыла иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рыҟны ирыдыркылаз ҳаушьҭымҭацәа рыԥсадгьыли рыжәлари рҿаԥхьа ишьҭарҵеит аҭоуба. Аԥсны аԥышәарақәа зҭииз ҳҿар уи анаҩс Урыстәылаҟа амҩа иқәлоит, раԥхьа ишьҭоуп иуадаҩу аҭакԥхықәра зцу аҵара шықәсқәа. Ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит. Аҩнқәа рыҟны афымцалашара еиԥҟьарада Гагреи уи иаҵанакуеи араионқәеи рахь афымцалашара еихызшу астанциақәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Афымцеихшарҭақәа рыҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыбзоураны аҭыԥантәи ауааԥсыра зынгьы-ԥхынгьы рыҩнқәа рҿы алашара еиԥҟьарада иҟалоит. Иазгәаҭатәуп Гагра ақалақь иаҵанакуа афымцеихшарҭақәа реиҭашьақәыргылара шалыршо Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Арҭ аизоляторқәа ԥсахтәуп, аригьы шьажь акциа иушәшәыроуп, ари акрахыҵуеит, ари атрансформатор, уи ршәшәыроуп, в общем, иаҭахқәоу рацәоуп, нас ари охлаждение ҟазҵо авентиляторқәа уигьы рԥсахроуп. Уигьы акы аус ауӡом, хԥароуп аус зуа, уигьы рԥсахроуп. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә хеилак аиҳабыс, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала дҟаҵоуп Адгәыр Лышәба. Уаанӡа ари аусбарҭа анапхгаҩыс иҟаз Даур Кобахьиа имаҵзура аҟнытә ихы дақәиҭтәуп, хаҭала ииҩыз ирзаҳал инақәыршәаны. 75 шықәса ахыҵит ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал. Иара асовет аамҭазы аҿиара змаз индустриатә қалақьны иҟан. Ара инхон еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа, еиҳарак арацәаҵхра иазҟазаз. Тҟәарчал ақалақь астатус аиуит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду анцоз 1942 шықәса рзы. Тҟәарчал ақалақь анысхьеит акыр иуадаҩыз аҭоурыхтә аамҭа. Аиубилеи аҽны Тҟәарчалҟа инеит Аԥсны Аҳәынҭқарра анапхгара, ауаажәларра. Мызкы ахьҩынтәуп амилаҭ библиотека ахыбақәа кылсуеижьҭеи аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭоуп хәы змаӡам ашәҟәқәа. Аӡыра иҩналеит амилаҭ литературеи ихымԥадатәиу аекземплиарқәа ахьеизырго аҟәшақәа, иара убас аҩбатәи аихагылаҿы иҟоу аилатәарақәа рзал. Иҟаз акылсрақәа, ахыбра акылсрақәа рҿы, 800 хьӡы змоу ашәҟәқәа аахыӷәӷәара ауеит. Афонд зынӡа 2000 екземпляр аахауеит. Иҳарбахьан, ақәыргыларахь ҳаиасхьан, аха иҟоуп ашәҟәқәа зынӡа ичыз, урҭ апресс ада иауӡом, апресс макьана иҳамам, аха ҳара иҳаӡбоит. Амилаҭ библиотекаҿы иҟоу аҭагылазаашьа арҽеиразы аиҳабыра рганахьала иаарласны ахаҵгылара аиуп ҳәа игәыӷуеит абиблиотека аусзуҩцәа. Уи аус залмыршахар, хәы змаӡам ашәҟәқәа ироуз аԥхасҭа еиҳахар алшоит. Акультуратә жәабжьқәа. Мадина Кәарцхелиа лыбжьы хаа абзиабаҩцәа гәарҭала драцәажәеит. Гнесинаа рыхьӡ зху амузыкатә академиа аушьҭымҭа қәҿиарала имҩаԥысыз лконцерт аҿы еиҭах лбаҩхатәра аалырԥшит. Раԥхьаӡа акәны ахәаԥшцәа иазыӡырҩит Мадина инылыгӡаз ҳаԥсуа композиторцәа Руслан Агәмаа, Кәасҭа Ченгелиа, Оҭар Хәынҵариа уҳәа рромансқәа. Иԥшӡоу, иблахкыгоу, ацәамаҭәа модельиер ҟаза лнапала Русудан Кобиакова ицәырылгеит ҿыц иаԥылҵаз аҳәса рымаҭәа коллекциа. Иара «Асакара ашәҭ» ҳәа хьӡысгьы аиуит. Виачеслав Зайцев имодақәа рлабораториа иаушьҭымҭоу амодельиер Русудан Кобиакова ицәырылгеит 20 ҵкы. Аколлекциа аӡыргараан иара убас имҩаԥган агәыҳалалратә аукцион. Уи иафеидахаз аԥара агәыҳалалратә фонд «Ашана» иахыԥхьаӡалан. Иааиуа амчыбжь алагамҭазы Аԥсны ақьырсианцәа еицазгәарҭоит Нанҳәа. Уи амш зызку, ҵакыс иамоу, насгьы ҳуааԥсыра уи аныҳәа ишахаҵгылоу атәы ҳзеиҭеиҳәеит афольклорист, аетнолог Арда Ашәба. Нанҳәа ари ақьырсианцәа зегьы еицгәарҭо ныҳәоуп. Нанҳәа иаанаго Анцәа дзыхшаз Мариа лылацәа анеиқәылԥсаз ауп. Аԥсуаа рыдагьы егьырҭ ажәларқәагьы ақьырсианра ныҟәызго дарбанзаалак дара рмилаҭ ҷыдарак маҷӡак хымԥада ианыԥшуеит. Ианыԥшуеит, избанзар, ҳара уажә аԥсуаа ҳтәы ҳҳәозар, ҳара ажәытәтәи ақьырсианра ныҟәызго жәларуп. Избанзар, ҳара ҳажәаҟны инхеит, ҳажәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭаҟны инхеит аӡатәра. Аӡатә уи Анцәа иахь инарго акоуп, аха алымҳа хҵәаны иоурышьҭуан, избанзар, ари Анцәа изкуп, абри изызку амш аҽны ада даҽакы сасык дизааиргьы, даҽа дызцәыԥхашьо ажәлар мҩахыҵзаргьы, кьыс амаӡам, уи зызкыз уи акәын. Алахь аџьмышь ӡатәра ҳәа изҿу ажәытәтәи иаауоуп, абри рнацәала абас ҟаҵаны рылахь рыџьмышь рӡатәуан, аџьар рхаԥхьа ианырҵон, уиоуп иаанаго, сара сқьырсиануп, сара аџьар ныҟәызгоит, сара Иисус Христос Анцәа ҳәа ииз, убри иаԥшьигаз сацныҟәоит ҳәа ауп. Ари иҩнашоит ажәытәтәи аҿатәи. Ажәытәтәи ҳәа сызҿу, иаҳҳәап, ажәытә уасиаҭ ҳәа Абиблиаҿы иҳәоу, уи изы ыҟаӡамызт аԥҟарақәа, аӡаахра, уа даҽакын. Уа даҽа абри аӡатәра ҳәа исҳәаз еиԥш акәын ишыҟаз, аха убри нахыс иаԥыхын. Аԥсуаа ҳҿы егьырҭ ҳазлареиԥшым, уиоуп уажә иаҳҳәап, телехәаԥшрала зегьы иаҳбо аурысқәа рҟынтәи яблочный спас ҳәа иҟоу, уи ҳа ҳҿы иҟаӡам. Ҳара ҳҿы иҟоу ацха аԥшроуп, ашьхымза аԥшра, ацха анамырхуа, стол хәыҷык аргыланы ашьхымза агәараҟны, убра Анцәа ииҳәо аҭацәашьы аркны. Аԥсуа уажә иаҳҳәап, ачеиџьыка аҿы игәыла иарбан дину дызҵазкуа ҳәа длаԥшӡомызт, уи дааиԥхьон, ичеиџьыка далирыхәон. Иара аԥсылманцәа рҟынгьы иҟоуп аныҳәа ахыркәшамҭа азыҳәа имоу ачыс иҽалаирхәуеит, ахәыҷы аду зегьы ишаны ириҭоит. Аха араҟа ихадоу ари зеиԥшлоуп, ҩныҵҟала гәаҭала аԥсуа иҟны имҩахыҵыз ауаҩы, иаҳҳәап, ачгара анцо, ачгара анымцо ҳәа. Ачгара уи ианцо аамҭазы шьоук ус рҳәоит, ишԥукәасас дузааизар, акгьы изумшьӡо ҳәа. Ҳазхәыцып, аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭаҟны инхаз ауаҩы инхашьа-инҵышьа дшазыразу, асас дшизыҟоу атәы ахьаҳәо. Анцәа иеиԥш дидикылон имаз ахәыҷы, иара имамзаргьы игәыла рыццаны иааганы исас иҿеиҵон, ԥхынразар, шоуразар, ишьапы ӡәӡәаны, ишьапаԥсы ршьаны дирҩон. Ҽыла дыҟазар, иҽы акраҿаҵаны, ашьапы шьаҳаны иҭеиҵон, акрафанда ҳәа аџьықәреи ҿарпны иеиҭон. Убри зыҟаиҵоз убриоуп афольклор аҟны иеиқәхаз, рҽырҩашьан аԥааимбарцәа ныҟәон дасу реизыҟазаашьа гәеиҭарц, асас дширыдыркыло, тәамбашақәа акәу, анцәа иҟынтә иаашьҭуа аӡә иакәу ҳәа. Убри данцоз ибзиан дыздызкылаз, аразра аазырԥшыз, имаз акгьы мҵәахыкәа ицәырызгаз диқәныҳәан дцон. Иумоу аҟара еихаҳауа ҭаацәала аҳәоу еиқәшәара шәоуааит ҳәа. Ара иаҳәоу абри аҭаацәара аҟын аҳәоу еиқәшәара, амаашьара, асас иҳаракны изныҟәара акәын. Аха даҽа ганкахьала ҳхьаԥшуазар, ақьырсианра атәы нанҳәа иаанаго, ҳара ҳашжәытә қьырсианроу шьақәзырӷәӷәо, 10-тәи ашәышықәса рзы идыргылаз ауахәамақәа иахьагьы кьыс амаӡамкәа еибганы игылоуп. Уи иаҳәоу ҳара ҳаԥхьа иныҟәызгоз, имҩаԥызгоз, идыргылоз ауахәамақәа иреиԥшызгьы ҳаргылеит. Уи аҵкысгьы иҵегьы ԥхьаҟа ҳнаскьар, џьара-џьара ажәытә иныҟәызгақәоз, ашьаҭа зкыз убырҭ ҳраҟараны, убырҭ убысҟак иҭбааны иазгәаҳҭон. Иахьа археологцәа, аҟазара аҭҵааҩцәа ирыԥшаауеит иҟәыбаса ишьҭоу, аха зуасхыр еиқәхаз ауахәамақәа рыргылашьа, хаҿрас иамаз. Ажәытәтәи абарҭ аримлянаа идыргылоз, абырзенқәа идыргылоз, ақьырсианра ашьапы ахьакыз, иахьыӷәӷәахаз, убырҭ идыргылоз иашьашәалоу. Насгьы ишьақәнарӷәӷәеит шаҟа ари абаа ргыланы аԥсуаа рымацара иахьынхоз мацара абаа ргылан дара иртәымызт ҳәа аҳәара иашаӡам. Ус анакәха, ҳара ҳбызшәала Анцәа ҳиҳәозгьы, ҳара ҳбызшәала ҳажәлар иныҟәыргоз, рмилаҭтә хаҿра иашьашәалоз ақьырсианра еиларӡҩан иҟарҵазар, егьырҭ ҳазлареиԥшым хымԥада иҳамоуп. Ахәқәа рҟны наҟ-ааҟ еиқәҿыҭуа Анцәа ианиҳәоз, аӡәгьы дынхаӡомызт аҩны. Аизаразы раҟан аӡәи-аӡәи излымшозгьы рнапы дықәҵаны абырг дыргон. Еиҳараӡакгьы абыргцәа. Уажә иҟоуп џьара-џьара ажәлантәқәа аҳаԥшьа зыҵоу аҩыцқьа хызтуа. Абри ихдыртло аҩы аԥхьатәи ихырхуа ауахәамахь иршьҭуан, уи иаанагоз уи акәын, ажәлар еилагылан аҽрыцқьара азыҳәа ианныҳәоз аамҭазы зегьы агьама арбап, зегьы абри ицқьахо Анцәа ижьи-ишьеи иалҵуа аҽрыцқьара азыҳәа убри иаладырхәырц азы. Нан ҳәа иҟан ақьырсианра шьақәгылаанӡагьы ҳара ҳмифологиаҿы ашьхымӡақәа ирхылаԥшыз анцәахәы. Убырҭ аԥсуаа убриаҟара рҟынӡа Анцәа ицәшәон ҳаҭырла, патула, шәарыла, ӡыӡарыла, хҿыхрыла Анцәа изыҟан, абарҭ ажәытәтәи аԥшьаҭыԥқәа рҟын ауп ауахәамақәа ргылара иахьалагаз. Иаҳҳәап, Лыхны, Шьаҟрылаа рныҳәарҭаҿы ауахәама дыргылеит. Иаҳҳәап, Елыр. Елыр ныха ҳәа рымҳәои, убраҟа идыргылеит. Иаҳҳәап, Қьач ныха, Џьгьарда ахаҿы игылоу. Убас еиԥш аԥсуаа акгьы дмырхәашьӡеит, акгьы еиларымгаӡеит, акгьы иаҿагыланы анцәа мап ицәкра ҳәа акызаҵәык ыҟаӡам, ауаҩы аԥхьа игылоу ицқьоу, иҳәоу иацныҟәон. Уи еилкаа змаз, амчра иман ҳәа акәӡамызт, абраҟа анцәахаҵарақәа еиларгаӡомызт. Амшә иакыз баба ҳәа иҳәоит аԥсуаа рҿы, ус еиԥш ажәаԥҟа ыҟоуп. Мчыла, махәҿала, џьара уаҩы дыкҿацалан адин идикылартә еиԥш даннаргоз, уи абни амшә дакнарҵ акәын баба аниҳәоз. Данацәцалак баба иҳәаӡомызт. Уигьы аамҭак акәын ианыҟаз, аха ажәлар еиқәдырхеит дара шьҭрала иаауаз, шьҭрала иныҟәыргоз. Иаҳҳәап абыржәы. Избан аҩнаҭақәа рҟын аишәа здыргылои, избан аҩнаҭақәа рҟын асыкәмал зхырҵои ҳәа? Ус анакәха, ҳара ҳхьаԥшыр акәхоит ҳара ҳҭоурых ахь. Адин ишазыҟаз, адин ашьақәгылашьа, адин амаҵ азызуаз, уи амчра знапаҿы иҟаз, аԥсуаа ишрыдыркылоз, аԥсуаа ишрыгәҭасуаз. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы 200 шықәса инархыҳәҳәо иҵуеит аԥсуа патриарх даԥсижьҭеи, уи нахыс ԥсуа патриарх, ԥсуа аԥшьаҩцәа реиҳабык дыҟаӡамызт, уи иаҳдыруеит, Киев дшуп Максим. Убри нахыс ақырҭқәа рнапаҿы ианаарга нахыс, ԥсыуа епископ ҳәа ззырҳәо, аԥшьаҩцәа зегьы ирхылаԥшуа, дҳамаӡамызт. Еиҳа-еиҳа ҳаԥшьаҭыԥқәа рҿы, ҳныхақәа, ҳуахәамақәа рҿы дара ртәқәа дыргылон. Аԥсуаа дара ирмаҳауаз, ирзымдыруаз абызшәала ауахәамаҟан идәылыҩуа ианалага аныҳәарақәа иаҟәыҵит. Агәрагарақәа рцәыӡт, анцәа иахь акәым. Убри анцәа имаҵ зуаз, дара рбызшәала дахьныҳәоз, ирҭахыз рыгәҭыхахь рзымҳәоз азыҳәа. Аӡәык-ҩыџьак иҟаз аԥсуаа ԥшьаҩцәагьы ирыгәҭасуа иалагеит. Убри нахыс дара аҩны имҩаԥыргон, аха араҟа абри аныха имадара шыҟоу еиԥш, иаҳҳәап, дныҳәаны ибӷа унапы кыдшьыланы ишиуҭо еиԥш, аԥшьацәа рҟынгьы ус еиԥш иҟоуп иалхра. Ихахәамхны дныҳәаны, ибӷа напы кыдшьылан, дшақәиҭу ала иақәнаго адыррагьы иман, ирымҳәои, амаҵаԥа ҳәа, адиупанра убри иарҵаны иара дшазыӷәӷәо еиԥш. Убри ианыҟамла, аԥсуаа ақьырсианра ирымаз акамыжьра, ашьҭыхра, ҳаҭырқәҵара абри анцәа игәы ҳхымшәандаз, ҳара иҳамчу ҟаҳҵоит, ԥшьаҩ дҳамам, аха иаҳдырбаз ҳәа. Ҳабацәа, урҭ рабацәа иаҳдырбаз ҳәа ирҳәо, убри ауп абацәа. Аб ҳәа изырҳәоит аԥшьаҩы, убрантә иаауеит, аҩны иҟарҵон, аишәа ргылан, асыкәмал, иаҳҳәап, арфы хҵаны. Убри ауп, маҷк, иаҳҳәап, егьырҭ ажәларқәа ҳазлареиԥшым, ҳара ҳхатәы анцәа имаҵушьа азоуп. Ҳара ҳхатә ԥҟарак аԥыҳамҵаӡеит, ҳара ҳхатәы иалкааны ақьырсианра иаҿагылоу акагьы аԥшьара ҳамгаӡеит. Аха убысҟантәи аамҭазы, раԥхьаӡа ақьырсианра анырдыркылоз еиҳа аԥҟарақәа иуадаҩыз, аха аԥсуаа иқәныҟәоз, ҳаԥсуа ԥшьаҩцәа ҳажәлар ирылагылан ирарҳәоз игәныркылаз аҟынтәи ауп. Аамҭа ҟәыҵәак ҟалеит ԥшьаҩык, хылаԥшҩык, доуҳатә мҩақәҵаҩык дыҟаӡамкәа, рхала ианизынха, иҟалон, мап ацәыркыргьы иҟалон, даҽа динк ахь ииасыр, аха имиасӡеит. Абри зынзаҵәык ауаҩы бзиа иубаз, иаҳҳәап, идунеи иԥсахыргьы игәалашәара шумоу еиԥш. Нанҳәа, уажә иаҳҳәап, лылацәа еиқәылԥсазар ус еиԥш, ишԥазгәарҭо ҳәа, аишәа здыргылои ҳәа. Ари анцәа дзыхшаз лылацәа еиқәылԥсеит, лыдунеи лыԥсахит. Ауаҩы иԥсыз идунеи иԥсахт ҳәа рҳәоит, аха уи аратәи адунеи, аратәи аԥсҭазаара далахәӡам шьҭа. Уи далахәуп, избанзар зегьы збарҭоу, зегь заҳарҭоу, анцәа дызхылҵыз, доуҳала иҭәу, жәлар рыгәҭакқәа здыруа, жәлар рҿахәы зыҷкәын иҟынтә ныҳәарыла иназго лоуп азы агәаԥхареи ацәшәареи ҳаҭырқәҵареи ыҟоуп. Убри азы аишәа здыргылозгьы уи акәын, ҳара ҳаԥсҭазаарагьы даҽа ԥсҭазааракгьы иалахәу, ҳҳәоу ылҵуа, доуҳатә цҳаны ибжьоу анцәеи ажәлари ҳабжьара игылоу ҳаԥсҿыхҩы дызхылҵыз, уажәгьы наӡаӡагьы бымаҵ аҳауеит ҳәа убыс еиԥшоуп иаанаго. Ҳажәлар ирыдысныҳәалоит Нанҳәа ныҳәа ду иааиуа, аԥсҭазаара бзиа рыман, убри иамоу ахаара, убри иамоу ацха, убри иацу аныҳәара, убри иацу аизыразара ҳажәлар рҟны иҟаны, аӡәи-аӡәи ҳаҭырла, патула аибачҳара рыман, аӡә ииҳәо егьи дацныҟәартә еиԥш, имҩаԥигартә еиԥш, абри ауаатәыҩса зегьы еидгыланы иныҳәо амин ҳәа анырҳәо ишынаӡо еиԥш, жәлар раԥхьагыла иҟәыш ииҳәо абырг убри иацныҟәон аӡәыкны ажәлар зегь абзиабареи ҳаҭырқәҵареи аадырԥшуа Анцәа иҟаиҵа. Арда Ажәба идныҳәалара ҳадгылоит ҳаргьы, ишәзеиӷьаҳшьоит агәыцқьареи агәыразреи, иааиуа амчыбжь, ажәабжь бзиақәа азанагааит. Ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз.